Saluton. Mi nomigis Mirta, kaj mi instruas meditaton. Hodiaŭ mi instruos al vi facilan meditaton por uzi kiam ajn vi volas malrapidiĝi. Situ komforte. En seĝo, sur la planko, en via aŭto. Inspiro profunde. Fermu viajn okulojn. Malstreĉu viajn vizaĝon. Malstreĉu viajn ŝultrojn. Kion vi vidas en la mallumo? Kion vi aŭdas? Kion vi povas flari? Daŭre spiru.